Muhabbet kuşları, Avustralya kökenli küçük ve renkli papağanlardır. Ortalama ömürleri 5-10 yıl arasında değişir. Bu kuşlar sosyal ve zeki olup çeşitli sesleri ve kelimeleri taklit edebilirler. Muhabbet kuşları, çiftler halinde veya gruplar halinde yaşamaktan hoşlanırlar. Beslenmelerinde taze sebzeler, meyveler ve özel kuş yemleri önemlidir. Uygun bakım ve ilgi ile muhabbet kuşları, evde neşeli ve canlı bir arkadaş olabilirler.